Vanjušin jah puhas äärekaitse ja sai eelmisel aastal opa, opa! Ja üks tuleb tagasi 90. minutil nüüd Mait Toom ei olnud valvel no sinna oli ikka praegu ja teeb selle mängu lõpu Flora jaoks väga närviliseks ja meie jaoks põnevaks ja Sillamäe jaoks selliseks lootust andvaks et ehk nüüd midagi aga see oli sõna otses mõttes kui me vaatame seda taevast praegu siin meie kohal siis välk ikka täiesti selgest taevast ja kas kaks lisaminutit tuleb ja Sillamäe on ründamas ja nüüd läheb olukord tõesti närviliseks ja vaatame kas Sillamäe suudab siit veel